PGR VGR arat ameipi pu doji, Karbi tangte Karbi pu aman amei doji. Lasi alanglitum organization atum padonang, nelitum kipudunji thangta ave. Sita nelitum APHLC atum abang itum hadak itum nangne. Athe akoi ke lake mo APHLC ansi narbak hupji. Lake anuttin ta ningjelo. Kedamtang apor ahut ta Tuliram Ronghang si ningjelo. Je APHLC atum si hem me nangkekai pu abang ke APH ala Tuliram Ronghang ta ningjedetlo. Lasi ningjedetlo, lasi labangso alamthe voi-etlo pusi alanglitum pulo he. Lasi voi voi ke bang a-duty lo lake, nelitum abang ke clear lo je APHLC atum abang ke labangso amei along abang ke dun nangne. Athe itum haladak dun pen sita BJP parem nangji, lapen vote jok nangne, BJP an vote jok nangne pu haladak a-slogan si ave. Slogan kedo ke pilo, PGR VGR eviction sirak nangji pu slogan abang doji. Labangso slogan APHLC ke aningkan aningkan si kehanglo. PGR VGR alam komatlo nangkethan, J I Kathar si nangkethan. Temas sar si. Sixth Schedule alam nangkethan, J I Kathar si nangkethan. Constitution, Indian Constitution alam, Autonomous State kosonsi keseng nang ta J I Kathar sar si nangkethan. Pini Tuliram Ronghang ta nangthanthe, Elwin Teron ta nangthanthe, ba komane Amarsing Tisso ta nangthanthe, nangkethan ekmatro sar J I Kathar, only J I Kathar sar. Lasi ilitum chini nangji labang ke. Rat atum ne dun nangne pu kipu si pu abang ke ne sentiment masi ne ta khei sentiment masi pu. Kedamtang suluk sodak pen kachingvai ahut, alanglitum kachingvai bom ahut ne phone lo dunlo. J I Kathar aphan pon nangji. J I Kathar thekser abangphu, inut IAS constitution thekser abangphu pusi bang ke IAS ta promotion kelonglo. IAS ta kemanlo. Laso abangphu aphan pon nangne pu komat lapulo tangte, haladak kachingvai dam dam jun atum. Lake political a-leader po itum pon nangne pu. Bang haladak kanghong atum ke Home Secretary, Chief Secretary atum ke law thek pame pame atum si kanghong. IAS officer atum si kanghong. Rongso pine ha komane nane penang tep tu damuni ladak kedo kali abang ke constitution aningkan ningkan joilo atum si nangkanghong. Si J I Kathar aphan pon nangne pu. Politics pu a-leader pina apot politics pu nangpudetji pusi neliphan nangpuveklo, non ta voice record nangji do. Nangpi nangji do delo. Halaso nangkepu amen ne jongje. Mehai, ne pulo ong pu dei. Ong, sar aphan pon nangji chok ti mehai ne ta pudun pu. Nephan adap inut Timung aso ta pulo. Ik, sar aphan padunvek nangji ko, padunvek nangji pusi. Halaso kachingvai ahut ta. Nephan adap prang anut anut aphan KSA aphan ta phone lo, lo amuk aphan ta chingkilo pusi nangthanlo. Kipu, last nai pu pilo, politics a-leader pon nangne tho, ong, tho mehai pusi nangpulo. Kalang ma ong, pon de choklo. Ante, kachesong ahut abang ke party dhorom song chipu nangne. Sita hala kachingvai dam ahut abang ke party dhorom alam pilo kevan chunai lang, party alam pilo van helang kete. Ha? Lake rat aphan kapachobai kalima kalang nanglitum. Rat aphan pachobai kalima kalang. Kachesong ahut ke dhorom party chipu nangne. Hala kachingvai dam abang ke nang ke APHLC ke nangdunri nang political party ke pusi pu. Pilo rat aphan pachobai nang helang kete. Ako nanglitum hangri je APHLC atum kehang ke la, aphan kehang ke lake nanglitum APHLC nangkethakdun pusi nangpu nangkok-i. APHLC ma nangkethakdun pu nangkok-i. Athe party chipu longle pu gente da. Ha? Party chipu nangne pusi nanglitum kipulo. Dhorom chipu nangne pusi kipulo. Kachingvai ahut abang ke J I Kathar nangdun nangji pu ke lake political party ke pu. Ane pilo party alam nangtum chipu nangne pu pilo keningje ke ale dolang pu he. Pilo nanglitum laso alam charkan pet kente. Kachingvai ahut abang ke political party atum dun nangne. Seta kachesong ahut abangke political party si pu nangne pu abangsi ningje thun ma jo political ta dun me. Labangso answer nangpitha, rat aphan pitha than na klar, klardak pitha laso alam. Dom do-i ma nanglitum. Penap tarik 2 ta nangtum dom ave, BJP aphan parem nangji pu nangtum ningje hai he. Dom do-i ma nanglitum. Nangtum dom ave athe nanglitum ningje develop lo tangte nanglitum income source avedetji lagi. Ne nangpudak lagi. Kachepatu alam dak kali lagi. Ako haladak tohe ta ne talk show along nangpulo ke. Hunger strike kedo ke BJP aphan parem nangji pu ilitum hunger strike kedo kali pusi pu. Te nangtum komat aphanlo kachesong ente. BJP aphan si kachesong. BJP si election klemkle ke di. Te pilo kebi nangji ke. Election paremdet na. Pi apotlo paremdet ke ente. Pi apotlo parem nangji pu ningje ahedet. Ha? Tuliram Ronghang klemkledet apot, BJP klemkledet apot election parem nangji pu rat aphan thanoi. APHLC aphan vote jok nangji pule ne nangji pu kali. Dak Congress do, dak ASDC do, dak CPIML do. Political party dopik. BJP aphan parem nangji pu. BJP aphan vote jokri pu nangtum penap pen campaign namhai ma. Je latum eviction klemkledet apot. Arong arong damnang. BJP aphan parem nang. Lapen eviction klemkledet apot BJP aphan parem nang pu nangtum dom do-i ma kaningje ta. Majok ta dom ave. Dom do ma nangtum. Rat aphan than namhai ma. Rat aphan me khei kachesong lo ho, kachesong lo ho pu. Seta BJP aphan parem nangji pu ke nangho pen nangtum ke ningje hai ke. Malo ningje hai ke, APHLC atum ningje hai. APHLC asong japo atum ningje hai. Je eviction klemkledet apot BJP aphan parem nang pu ningje hai. Netum aphan vote nangjok nangji pu netum nangtum nangsuhang he ke netum. Seta BJP aphan parem nangji pu netum ningje hai. Netum aphan nangjok nangji pu netum nangpupe ke ente. Nangtum pulo kedamtang itum APHLC aphansi vote jokbomlo pusi pu. Jokne jokje ne nangchini un-e. Jokdet nangcherapdunlo pute APHLC si haidet pule. Ha? Pi apotlo APHLC haidet ke. Penap pen Tuliram Ronghang kechari asorkar council aphan itum vote kejok pen parem nangpo pu malo penap pen hanghai abang do-i. APHLC atum hanghai choi. Si kachesong pen rat aphan thantap nangne. Jongsi keklem un-e abangphu aphan ke kopilo itum kebi nangji ke ente. Keklem haihe aphan abang abangphu thengret ta chokche. Ahem pri-et ta chokche. Laphan ahem kepri-et tangte violence lo ke. Netum APHLC atum violence ding hanghe. Netum kehang ke democratic ateng pen ke alangliphan election pen parem nangpo. Dak democratic adet si itum do. Election kejok pensi alangliphan parem nangpo. Vote kejok pen election apor ahut vote kejokdun pensi alangliphan parem nangpo pusi itum rat along than namhai nangji. Ilitum a-duty lo ke lake. Democracy pu iphan pudam ke. Laso vote epak pensi itum BJP aphan parem nangji pu itum rat aphan rong aso than nam nangji. Labangso kethan namhai si pini ke leaders atum pini ilitum aphan nangchongthuirelo. Netum APHLC haidet pusita netum keklem chokche pute ningkan pho pini netum aphan nanglar sago nangtum campaign amo. La APHLC atum keklem chokche apot rat aphan punon. Vote kejok pen parem nangpo campaign amo. Pulo campaign haidet ke. Lasi tarik 2 abangke neli 26 constituency aphan choningrilo. Nanglitum jongsi haladak kedunlo pulo tangte lake ilitum party pilo, aron kacharkanlo, itum party a-constitution kacharkanlo. Bang KSA atum ta bang party a-constitution do, BJP ta party a-constitution do, Congress ta do, AICC ta do, anuttin ta party a-protocol kekroi nangji, bang BJP atum penap dunde dei kata. Malo kedunji dak dunde. Congress ta dunde. Komat a-leader seta kacharli dun prung do mati BJP a-leader. Khei kachesong nangji pu along malo kedun abang do-i. Tuliram against komatlo ningje hai abang do-i, penap BJP against ningje hai abang komat do-i. CM against komatlo ningje hai abang do-i, hadak penap ningje mato. Tarik 2 neli nangtum aphan challenge lo. BJP aphan parem nangji ningje nangji pulo tangte, oh, nanglitum ahok akam keklemlo pu neli Labangso live pensi nangthan nangpo. Lasi rat atum chini nangji. BJP henlo Karbi akhei hotur, BJP henlo Karbi aphan kepavir atumlo, BJP henlo khei kepasung a-party lo. J.I. Kathar aphansi Karbi akhei hotur pusi, kuveta ne ningjelo. J.I. Kathar sir ke Karbi akhei hotur pusi alangtum ningjelo. J.I. Kathar sir ke alangli ke pilo kepu ke eviction ta klem ajakong ave. Voter list kangthan unji ajakong ave. Longle patta kepi unji ajakong ta ave. PGR VGR eviction nangji pu ajakong ta ave, ajakong do komat lo pu Tuliram Ronghang. Ta hala aphan Karbi hotur lo pu mayal pu hai abang ave di. Dom do-i ma pen abarni pet Tuliram henlo Karbi akhei hotur kachesong atum pu hai do-i ma. Lasi tove ta ne ningjelo. Lasi autonomous state amen pen, PGR VGR amen pen, itum rat aphan aduk inghoi nangne. Itum ahok pen rat aphan thane ke, labangso BJP kachari chokche, labangso CM Tuliram Ronghang kachari chokche pulo tangte, ilitum election pensi paremdet nangji pusi ilitum rat aphan than nangji. Than haihedeji nanglitum. Kopilo motto do ke dang nanglitum. Karbi tangte Karbi pusi nanglitum vanvan ne. Ningjejelo pu hodai ta ne chekhang piklo. Sita ne ningje nangkoklo no. Constitution along ke Karbi tangte Karbi pu konatsi ketok do mati. Ha? Konatsi kedo mati. Lasi constitution ateng, law ateng pulo tangte tribal area lapen Sixth Schedule area pusi hadak ketok do. Tribal pulo tangte Khasi, Garo, Hmar, Kuki, lapen Rengma Naga, lapen Dimasa, Garo, lapen Tiwa, lahai lo ilitum. Lasi matha pame nangji. Lasi neli choningrilo, kadokave aphan choningrilo, APHLC klem abangphu. Nanglitum jongsi APHLC aphan ahok kekroilo pulo tangte, lake nangtum APHLC alam charjulo, bang Congress atum ta charjulo, BJP atum ta charjulo. Lasi APHLC hai nangji pulo tangte nangtum APHLC alam pen charjunoi. APHLC alam lasi rat aphan ne choningri abangke tarik 2 abangke ilitum dun nangne. Ilitum akemang ta, itum akemang pusi pulo he. Itum ta lasi kemanglo. Seta election pensi itum paremdet nangji. Election pen kepe pulo tangte ilitum eviction ta chunchedetji. Lapen kachesong abangke lason kali. Kachesong pulo tangte election ahut helo kachesong. Pani si nangthakdun. Mahatma Gandhi district kehang ahut ta, district, state kehang ahut, ha, pila po, country kehang ahut. Itum state kehang ahut ta, itum Meghalaya state kehang ahut ta, kachesong epilo election pensi kelo. Meghalaya state kehang ahut ta. Lasi district kehang ahut ta bang hala pilo election kethur atum. Athe alam abangke British ahut alang he. Hala sari itum election ta apu alam ahut lang, district alam ta ne ningjedetlo. Semson Sing Ingti akai ahut si bang British aphan memorandum alo pidunlo, labangso memorandum alo pensi British atum ta kroilo je latum amena aron ajutang do apot latum aphan district pinai mo si British ahut si kehangdunlo bang chinidetlo. Lasi itum 1951 itum district longlo, district longlok pen council senglo, sengdet pen bang itum aphan Sixth Schedule ateng pen itum aphan isi a-district nang declare pikanglo. Lasi ne non kipuji abangke lahenlo. Itum kachesong, song dhorom chipu nangne pupo. Ha kachingki dam ahut abangke song dhorom alam pavanthudet. Nang APHLC party a-leader, political party leader apot laphan ke pon nangne pu abang dothukok. Lasi party atum aphan dak nongno chenu nangne. Lapen itum APHLC ke lake ingthirjir a-party, ingsamjin a-party, lasi labangso ingsamjin a-party ke nong charjuvet nang. Itum aphan dak dun pen Mo akoi nangpi ke APHLC aphansi nangpiji. Alanglitum ta charsi lun haihe. Tuliram Ronghang ta pupe ke, la kachesong atum kejapon atum chokche pu hadak pupe kechok pu ke APHLC ansi kekoi ke ante. Hala kachesong aphan pu ma latum kejapon apotsi pini neli hem ta nangprilo pu pu ma. Pupe hala abang ta. Kipu ke APHLC atumsi hem nangpri pu. APHLC atum le hadak kachesong dam kalidet le. APHLC atum le ketoi kali, to party ta kali hala ke. Lasi rat aphan choningrilo, rat aphan chongduklo. Lason ke lake election apor ke lake nangpadovekpo. Bang pupulo ke election apor lo pulo tangte otirik pon ahangjo pu pudo ke dei. Non ta lasonsi nangcheklang bompo. Non iphrangsi kong helang non chua chiklo jo ningbong. Kopi pima a film ta nangklangpik helang. Akilik, aki-ik ne, akilir ne, aki-er ne, a film ta nangklang helang he. Nangli chongvaidun thek ma thekthe ma ke nangli alongsi responsibility do. Lasi neli kejutsi Karbi ahotur ke BJP henlo pu itum halabangso amei along ta ningje hai nai. Karbi akhei aphan kepavirlo pulo tangte halaso abangphu a party aphan ningje hai nangji. Lasi ningje hailo pulo tangte lahenlo kachesong. Hunger strike noi, ajar strike noi, election kehai atumsi eviction unji, election kehai atumsi PGR, VGR tame klem unji, eviction akam klem unji. Lasonsi Autonomous State ta election kehai atumsi vanthekji. Democracy adet ke dei. Halatum vanthekthevek, itum halatum klemkledet bom ma, itum hala aphan ta ko inghon thu-ong pulo tangte la kali avelo. Larphak nang bangsi itum matha thek nang ente. Hei ko cheplang avelo ko la ju. Laso no achoi ne chingchoi chelo var chor nangkok pu nang kente. Ipo le itum var avedet kente. Ne pini laso kut chingchoilo. Hei ko chingchoi nang pulo tangte itum var chor nang. Itum pulo lason klemkledet ke la, labangso BJP ningkan 10 nangcherlo ko itum aphan thangta nangklem thekthe pu itum. Thangta eviction nangklem thekthe. Thangta voter list nangthan thekthe. Thang patta ta ingthan thekthe. Thang trading license ta ingthan thekthe pulo tangte. Kopilo itum kebi nang. Ei ko lapu kalilo. Election vote kejok pen itum paremdet nang pusi arong arong campaign dam nang ke. Nangtum pu nai bang pulo, nangtum ke vote kejok a-right do apot. Dak nangtum chongvai noi sita BJP aphan vote piri pusi nangtum campaign dam nang. Dak APHLC dopo, Congress dopo, ASDC dopo, CPIML dopo. CPIML dopo. Dei. Chongvai noi. BJP pen parem nai pulo tangte la party phli aphan nangli chongvai noi. Lake nangli democratic right lo ke dei. Nangli kejokje ajakong do pute nang la phli asong aphan nang chongvai noi. Chongvaidetlo pulo tangte anke BJP ke remvekpo kente. Hala kehai abang jongsi klemkle pulo tangte laphan ta ningkan 5 angbong, ningkan 5 aphi ke laphan ta rong nanglori ko, nangthan ta itum vote nangpipelo pusi rat along atum campaign dam nangpo. Lasonsi Mizoram pini ke bang ke kachingthurlo. Mizoram ke lasi, pilo po, India angbong pen ke lo kethek nai state pusi bang declare lo. Quality education ke hala dak hala quality education. Lasi neli choningri abang ke tarik 2 bang hala kaprek kaprek a-party atum pado nang, kaprek kaprek organization thai atum padha do nangne. Seta APHLC along keklem abangphu, nangli jongsi APHLC aphan kekroivek, khei aphan kekroivek abang puta itum hadak dun nangne. Ilitum ideology pen chekeng ke. Ilitum ideology ke BJP aphan parem nangji pu. Ilitum ideology lo kedo lake. Anuttin aning hang ke BJP parem nangpo pu anuttin aningje. Seta halaso amei along itum atum amei kebi atum ke BJP aphan parem nangpo meeting kebi kali koson itum ideology cheton ponte. Cheton te ji. Lasi labangso alam rat atum munthi pame noi, matha pame noi, ilitum ke BJP aphan parem nangji pu slogan aningvang ta hangkong, BJP go back, BJP murdabad, lapen la RSS murdabad pu slogan ilitum along do. Itum henlo slogan ke. APHLC pahai nang, JI Kathar pahai nang, Sixth Schedule pangtang nang, no autonomous state, no rest, BJP hatao, Karbi Anglong Bachao pu abang itum slogan hang nang, kehang hang ke. Hadak nangli hangdun noi ma? Hadak ke slogan ke Karbi tangte Karbi pusi hangji. Sixth Schedule longle pusi hangchotji. Ji? BJP go back, BJP hatao, BJP hosiar, BJP murdabad. Puke nangli hadak hangdun longlelo. Athe hadak ke nangliphan nangri nangkorchek hadak la. Halaso avaikang along jongsi nangli dunlo putangte nangri kechekoklo je BJP aphan ta pu longlelo, majong ta pu longlelo, eviction serak oi, eviction seten itum ke erset pungset nangsi chesong-ik pusi hadak ke klangchotpo. Seta election apor ahut abangke BJP aphan parem nangji pu abangke ningje choi hedetji hadak ke. Ji, clear alam lo lake. Rat atum aphan lasi kepachini, pi apotsi dun nangne ma? Pi apotsi itum halak dun pen kopima? Halaso alam abangke itum chini nangpo. Kedamtang apor ahut itum aphan party song dhorom jipu nangne pulo itum dunlo. Amat akoi nangpithu abangke BJP atum, BJP atum, Tuliram Ronghang atum, laso ahem ke APHLC atumsi kopi hem nangpi pusi, ma itum aphan akoi nangkarvak khup, anghor an APHLC atum si nangkarvaklo. Lasi itum labangso puthot, laso anghor abang itum inghor dun nangnelo, labang aning hang atum abang pachinghor nang, paching panghor nang. Itum inghor dun nangne. Itum ke mena asai do, mena asai cheklem nang. Koson itum election kehai nangji, itum hala itum matha nang. Halatum itum aphan nangrapdunde detji kente. Open nangrapdun ahe atum apot itum arlo ke dolo ti ho pu. Arlo pen itum nangrapdunlo ho pu. Hari, arlo pen lok 75 years ke abang nangcharibomlo. Arlo, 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 arlo pusi. Athak pen abang nangcheklang hai. Ipo la athak pen cheklang hai det kente. Hala kecheklang hai henlo itum khenun nai lo na. Ahokpet pulo tangte itum athak pen cheklangsi BJP parem nangji pu itum dom pen ningje hai ning. Epen pulo ke. Pusi athak vangphlut pen BJP an parem nai pu pulo ningje hai det kente. Nangtum ningje hai pulo tangte APHLC aphan hang nangnelo. Karbi arat puta nangnelo. Nangtum ko-an organization don chingrum lo le chesong o netum nangpudunji athai ave. Lahenlo alam abangke. Lasi rui lethotlo, kadoi aphan choningri piklo neli. Choningrilo, ilitum APHLC along kekroi arat anke labangso kachesong along itum kedun akenang ave. Itum aphan akeme kelong ita thangta tovar ave. Alangtum pulo APHLC atum ke ale nangchoenun thekthedet. APHLC atum ke akeng kachetheng pulo. Netum ke non kevangji ke itum APHLC aphan vote pipelo pu hala kachesong kejapon atumsi rat along ponpon. Te nangli ke ante lason aphansi klem nangdetlo ke neli nangchinilo ke. Nangli ke lason akham keklem aphansi laso asai kedenglo. Rat along atum mesen pu APHLC atum ke jo. PGR, VGR kachesong patta ke hemso pilo ke eviction nangchekroidunde pusi nangtum message ponji pu pu. Hari laso message ke neli nongve clear dak pon tame. Sita nangtum kepon atum ta BJP an parem nai pu nangtum ningje hai dei ke. Ha? Ningje hai ma nangtum? Dom ave nangtum? Dom dui ma penap? Netum APHLC aphan nangparemdetpo pusi pulo. Nangtum APHLC atum ke lake hai un-elo pusi nangtum pulo. Penap pen BJP an parem nangji pu nangtum ningje hai ma? Dom dui ma? Avedetji. Laso dom ke ave nangtum lo. Laso keningje ajakong ave nangtum lo. Dom ma nangtum along ave. Neli nangtum nangpudak neli. APHLC atum along la abang challenge along APHLC atum ke ningje dak hai, jong dak hai, BJP parem nai pu ningje dak hai netum adom do. Nangtum ke independent pu jong chol nangtum adom ave lagi. Pu nangtum ningje dak ke. Komat nangtum an je BJP parem nai pu ningje ri pu komat nai pu ke ante. Nangtum nangkekok abang do. Lasi nangtum ningje hedet do. Itum ke hai, open itum ke. Penap Congress le council chari chokche pute penap ta ningje pu. Congress parem nangji pusi rat along ponji. Non ke nangtum pulo APHLC atumsi nangpasiksak dun. APHLC an ke, APHLC atum ke vote si kechephalang nulo pusi pu. Kephalang no ke nanglitum si kedenglo. APHLC vote kethak ni masi nangtum keklemlo ke ante. Rat aphan kepamanghulo ke. BJP an parem nangji pu nangtum ningje haidet pusi pamanghulo kente. Pul ningje haidet kente. Tiwa atum mane si Tiwa organization atum ningje, nangtum ason ningje hai ma penap. Rapist, murder, lapen dalal, sur guru sur ke BJP alongsi dolaplo pu bang ningje hai ke. Nanglitum ningje hai ma penap. Ningje hai he. Nangtum aphan ke nangri nangkok-et lo. Thaksi nangtum ekdom chechinine-detlo. Penap pen Tuliram Ronghang parem nang, BJP parem nang pu nangtum ningjelo penap atum ke nang-ok solap pu nangtum ke. Nangphu suthulap nangtum ke. Netum ke nephu ta sose yo. Lasi rat aphan neli choningri pati krimlo. 26 constituency a president secretary aphan choningrilo. Nangli jongsi BJP aphan parem nangji pulo tangte, ilitum amonit chekhang dunnoi. Lahelo neli nangtum aphan choningriji. Athe ladak itum a party aphan thangta ke ale longle. Ale pilo, itum ke politics si, politics, political party. Political party itum ke. Lasi nanglitum kadokave aphan choningrilo, 26 constituency, LA 4 a president secretary aphan choningrilo, CCPS, LA committee atum, rat aphan chipudo itum hanai kroi atum an. Itum hanai kroi atum an. Je tarik 2 ke itum dun nangne. Ake bang atum a duty lake, itum APHLC atum a duty lake. Itum a duty kosonsi BJP aphan parem nangji ma, kosonsi itum chepahai nangji ma, hala itum chingvai nang, halason along itum apor chephalang no dun nangne. Halatum APHLC aphan pahai nang pu nangliphan nangpupi dei ke. BJP aphan parem nang, APHLC aphan council pachari nang pu ningje detji. Congress aphan pahai nang, BJP parem nang pu ningje detji. ASDC pahai nang, BJP parem nangji pu ta ningje detji. CPIML pahai nang, BJP parem nang pu ningje detji ke. ASDC Socialist pahai nang, BJP parem nang pu ningje detji ke. Kaningje hai he ke pi apotlo. Haladak angho abang ke pu bang-et. Nephan CM aning nang-oi lagi. BJP atum aning nang-oi lagi. Jo. Lasi neli laso alam ningjedet pen te live vang vang vangji de lake ta. Live vang vang vangji. Vang-o ningje noi. Nangton tame nangthi tame vang pulo ke. Laso arleng ke lake asirbad si kelong. Ahok alam than mati di. Bang pu lake tueta ne thanlo. Akheno kaningje atum along ke monit dopik. Ahok alam kaningje atum along ke kene ave. Si matha pame nangji. Kadokave rat atum aphan choningri si, nanglitum aphan choningri lethotlo. Ilitum asar J I Kathar kedotik, keklemtik, ilitum alangli along arjap dunthip nang. Alangli nangkeja pensi itum Kursing Timung ta amek nangpranglo, komane Ingti ta amek nangpranglo, komane Rongphar ta amek nangpranglo, J I Kathar ajoine. J I Kathar sar ajoine anuttin cheparok alonglo. Je ne Sixth Schedule alam chinilo. Dak ke tribal area pu alam ta chinilo. Lasi ilitum kevangji arni ke BJP paremsi itum Karbi Anglong atomon lar nangpo pule itum anuttin ta ningje noi, anuttin ta lale arjunoi hala kachesong atum aphanta pi apotsi ningje hedelo sar, laso aputhak. BJP parem nangji pulo sar, nangtum ningje hedelo putangte rong asor si non arjudun nangji. Hala rong asor kedunji atum ta arju nangji pulo sar. BJP parem nangji pulo ningje hedet ke pu. Halaso alam si arju nangpo. Itum ke BJP aning dokde pusi pulo. Rong asor atum aning kedok kalilo ke. Lasi BJP parem nangji kopi apotsi nangtum ningjejedetlo pu alangtum nangtum nangthak tahai. Netum ke social organization atau political party kali ke pu nangthak tahai. Ante itum political party kali pulotangte kachesong ke BJP aphan. Election ahut abang ako BJP aphan kejok thu. BJP aphan jok nangne puta ningje thu ahe pulotangte kopilo pu lahai alam abangte ilitum charju nangpo, itum discuss nangpo. Lasi nangtum PS rong do-an penap pen discuss noi, nongve pen discuss noi, matha pame noi. Penap tarik 2 pu apot, nithom dolang apot nangtum discuss pame noi. Nanglitum jongsi kedunlo pulotangte lake nangli ho, nanglitum aphan penap pen ke nangkekoklo. Lapu ho, nangho he, nangkediplo. Athe nangtum hadak BJP go back pu hangdun longledetji. BJP aphan vote piri pu ta nangtum hangdun longledetji. BJP parem nang pu ta hangdun longledetji. Nangtum halaso nangli ning arklong pen kehangji slogan nangtum hang longledetji. Lasi kevangji arni ilitum kadokave ta ning isi pen kevangji arni monsam kepadoji akam le klem nang. Lapulo tangte regional political party, itum APHLC pu alam kalilo, chingrumpet nang, lapen BJP aphan paremdet nang. Dak Congress dopo, dak APHLC do, dak ASDC dopo, dak social organization ta dopo. BJP aphan equate paremdet nang, larkhak nang. Hala abang ilitum che-fight nang. La-anlo pu tangte itum a-PGR chunpo, ilitum paragraph 2 sub paragraph ta 7 achunpo, autonomous state ta itum longvek pu lake. Athe kilu kelom aphan kepahaiver apotsi, angthin kethe atum aphan kepahaiver apotsi, ilitum akhei itum dukre-lo, lasi eviction ta klemkledetlo. Lasi kadokave aphan chorosi, pinongve nangtum labangso Facebook live nanglangdun atum an tame share tha, lapen rong ta rong adon adon si thanoi, tarik 2 dun nangne oi. Tarik 2 ke itum akam kali lake, party meeting atum dun nangne. Bang komane jongjong ale kopine long tahai. Itum hala le itum kipudun nang kali. Bang organization atum bang chehangpo. Mama organization along keklem atum bang member atum dunpo. Itum rat atum kedun nangji akenang ave. Ako rat aphan itum hadak ke nanglitum vote kejokji atum si dunji. Vote kejokji atum hadak ke bang komane a Congress ta do, mane APHLC do, mane BJP ta dopo. Seta hadak ke ningje longledetji nangli. BJP parem nang, parem nang puke nangli ningje longledetji. Lahenlo. Si kadokave aphan chorolo. Si nongve ke la-an si neli pajutkoklo, puthot penap itum chetongthu nang. Neli penap penap dik ta live vangthuji. Kardom.